Kunba believers khan tu hoile mon choto kuri kena buhi ase. Ami tu naparibo, ami tu age baribo naparibo, ami tu eku kuribo naparibo, ami tu enekai thakibo. Kile mane, tai bishi taila sathi khan ke, ghor manu khan ke, ghor osor manu khan ke, church manu khan ke compare kuri thake hodai. Etu pra aji compare kuri kuri thaka pra, aji taila muk pra positive nohoi kena negative hoi kena jai ase. Tai nije kam bi kuribole alsi hoi ja, enika believers bishi dikhi ase. Aru aji ami enika mon choto hoi ja believers khan ke encourage kuribole mon thaka tu, apni kiman manu laga sabo, ghor manu ke sabo, sathi bhai ke sabo, apni compare kurile, apni enika compare kuri kena apni la time tu jai jai ase de. Compare kura tu chari dibi. Jisu ke biswas kuri kena ase na, hosa pra Jisu ke biswas kuribi. Tai laga kotha te khara kuribi. Aru apni ke Isor pra ki talent, ki gift dishe, choto hobi, dangor kam hobi, itu te focus kuribi. Kam kuri jabi, success apni dikhibo, blessing apni dikhibo. Apni la jibon te khushi hobo, aru apni itu dunia karne, nijor ghor manu, sathi bhai khan karne, church manu karne ekta living example hobole ase de. Etu pra aji pra manu logote compare kura, sathi bhai khan logote compare kura, ghor manu khan logote compare kura chari dibi.